Ka jingelek kai Baby League bala penyai da ke Youth Development Committee jong ke East Giant Hills District Football Association ringkat ke District Sports Promotion Society kala beteng biang hakosingi sejai. Kini ke jingelek kai ke long ha madan artificial turf ding syndrome ha ke jingwan ai mensim lang ki kimi pa ringkat ki bahaya ngasem jong ki kena. Ha ke jingelek kai ke beningkong jong ka kerdan under 9 ka Golden Lion FC kala penlim da Arla North Persya ya ke Kliriat GR Eagles. Kat bakar mbai GR Hawks kala penrem da Prala North ya ke Wapung Tiger SC. Haka under 11 ka Golden Lion FC kala penlim da Arla North ya ke Kliriat GR Eagles. Ka Wapung Tiger SC kala penlim ya ke Rembai GR Hawks. Ra. Bom. Oh. Ra, ajar.